urukiko ku itariki 17 nyine rwari rwafashe icyemezo cyo gufunga aba bombi rero rukavuga yuko rwose ngo abangaba bakoze ibyaha bikomeye cyane. Ni mu gihe nyine bari gushinjwa amashusho ya Yamano yuko aribo bagiye bayakwirakwiza, bityo abantu benshi cyane bakagenda bayabona bikaza no kugera kuri RIB. Yamano rero yagize gutya ahita ajya kurega, atanga ikirego cyiwe muri RIB avuga yuko yahohotewe, hari abantu bari kugenda bazengurutsa amashusho yiwe. Hahise hafatwa abantu ku ikubitiro bagera kuri 5 nyine kugezana n'ubu ngubu bakaba bose bakiburana, gusa umwe muri bo yamaze kwemererwa kuba yaburana ari hanze, ariko ntago ari ibintu byoroshye habe na gake. Yamano rero ni mu gihe ubu ngubu nawe murabizi yuko yahise yigira mu gihugu cy'Ububiligi, avuga yuko agiye gutegurayo ibitaramo bisoza umwaka, kugeza aka kanya akaba ariho akiri. Rero ubwo nuko bimeze. Burya rero hari abantu bakinisha ibintu, nuwe nubona umugenzi wawe ukabona umuturanyi wawe ari kunyura mu nzira mbi, wemenya yuko nawe ako kanya automatically ufite akaga, kandi akaga gakomeye cyane. Reka tuguhe urugero rutoya. Urabona ko nka Yamano yagize gutya yifata amashusho yiwe ajya hanze ari gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wiwe. Abantu bati Yamano yagize gutya, yagize ibi n'ibi, Yamano yabaye ikigoryi, Yamano yakoze ibi n'ibi. Abantu bagakomeza bakavuga ati Yamano rwose nta bwenge afite, atariko ibyo ngibyo biramureba. Ako kantu kumve neza, atariko ibyo ngibyo biramureba. Ako kantu ko kuvuga ngo ibyo ngibyo biramureba, menya yuko uko bimureba nawe ariko bikureba. Yamano yagize gutya yifata amashusho akora imibonano mpuzabitsina n'umugore wiwe, noneho nyuma ayo mashusho aza gusakara hanze. Abantu baravanga ibyo ngibyo biramureba, ariko subo Kejon yavuga ngo biramureba, Jihad yavuga ngo biramureba, François Xavier yavuga ngo biramureba, Pazomane yavuga ngo biramureba. Oya, ahubwo uko umuntu w'inshuti yawe mubana, uko ari kugenda yitwara nabi, uko ari kugenda akora ibyaha, menya ngo nawe umeze nkaho uri umufatanyabikorwa, cyangwa se umeze nkaho nawe uri gukora ibyo byaha. We hita wanzura gutyo, hita wanzura ko niba umuntu mubana ari gukora ibyaha, nawe umeze nkaho uri kubikora, kuko isaha n'isaha bishobora kugira gute kukugarukira. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo mugenzi wawe nakora icyaha umucyahe, umubwira uti ibi bintu sibyo, wakabiretse ukabivamo. Mbere yuko muteza abandi bantu, banza ugire gute umubwire. Aba bose rero tumaze kukubwira, uretse Pazomane wakomeje kugenda bivuga yuko yinginze Yamano ngo asibe aya mashusho. Nta wundi muntu wigize umwinginga ngo asibe aya mashusho, ari nabyo byaje kubakoraho yuko aba bose ubu ngubu bari muri gereza, uretse Kejon wahafashwe icyemezo cyo kuba yarekurwa, ubu ngubu nawe akaba ari hanze. Ni urukiko rwisumbuye rero rwa Nyarugenge ruherereye hariya i Nyamirambo, habereye urubanza rw'ubujurire rw'abarimo uzaba kiriho Cyprien uzwi nka Jihad, Ishimwe Patrick uzwi nka Pazomane, Ishimwe François Xavier ndetse na Kwizera Nestor cyangwa se wiyita Papi Nestor. Abo ngabo rero bakaba bose bararangije kuba bakatirwa kuba bafungwa iminsi igifungo kigera ku minsi 30, bazira yuko gukwirakwiza ya mashusho ya Yamano atera akabariro n'umugore wiwe. Bari baherutse rero gukatirwa igifungo cy'iminsi 30, ariko baza kuba bajurira. Ubu ngubwo bujurire bwabo rero ubu ngubu akaba aribwo tugiye kugarukaho akantu ku kandi, ukuntu byaje kuba byagenda, ukuntu nyine ibintu byose byaje kuba byagenda. Se ubujurire bwabo hariya ku munsi w'ejo ku itariki 29 bwagenze gute, ni gute aba buri umwe yakomeje kugenda yiyanzura cyangwa se yiregura imbere y'abashinjacyaha, ndetse
n'abacamanza aho ngaho baburana. Rero ni kuri iyi tariki ya 29 ubwo turavuga ku munsi w'ejo Ukuboza, ubwo no kwa 12 2025 rero ni ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rero habereye urubanza rukomeye cyane rwaburanishije abari bose twavuze haruguru, ariko baburanaga ku bujurire n'ubundi bwo kubyabaye ku itariki 17 Ukuboza 2025, aho rero rwemeje yuko Djihad, Pazomani, Papa Nesto ndetse na François Xavier bafungwa iminsi 30 y'agateganyo, naho Kejon akarekurwa by'agateganyo. Ubwo ngubwo ni mu gihe iperereza rigikomeje ndetse haba iperereza rikaba rikomeje ndetse hakaba no gushaka ibindi bimenyetso byashinja aba bagabo. N'urubanza rero rwatangiye ejo ku isaha y'isa 7:40 rero hafi rwose ni isaha n'iminota 40 rwabaye, kuko rwabaye rwose rwihuse cyane kuko ibintu byabaga bigenda bigaragara. Bamwe rero mu baburanyi bari bazanye abababuranira, abandi ntago bari bazanye abababuranira nyine kugira ngo bakomeze kugenda baburana. Djihad rero niwe wagize gutya atungura abantu benshi cyane, uko buri umwe yakomeje kugenda yiyenza agaciro. Rero muri uwo mwanya buri wese yahabwaga agaciro ndetse agahabwa umwanya wo kwisobanura kugira ngo ibintu bize kuba byagenda neza. N'urukiko rero rwabajije ababuranyi, rugenda rubaza umwe ku wundi rubabaza ati byagenze gute. Ahangaha rero nuko byagenze kuri Djihad n'abamwunganira. Inteko iburanisha igeze kuri Djihad yamubajije ibintu bigiye bitandukanye. Ubwo ngubwo niwe yatangiye, bahereye kuri Djihad bakurikiraho kuri Kejon ndetse bakurikizaho n'abandi. Hari bwo ku isaha rero ya saa 7 bakomeza kugenda baburana, nibwo rero urukiko rwatangiye kuvuga imiterere y'icyaha kigizwe n'abo bantu. Urubanza ruraba. Urukiko rero rwavuze ko uzaba kiriho Cyprien cyangwa se Djihad yigeze gushyira amashusho y'urukozasoni ya Yamano kuri stati yiwe, ubwo stati ya WhatsApp, ubwo abantu bakagenda bayidownloadinga ndetse n'abandi bantu benshi cyane bagiye batandukanye bakomeje kugenda bavuga ati amashusho y'urukozasoni twayakuye kwa Djihad. Ndetse ibindi bikurikiyeho ngo Djihad yagiye ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku muyoboro wa YouTube avuza induru, avuga ibintu byinshi cyane rero byaje gutuma bavuga yuko rwose ngo ibi bintu yabyishimiye kandi ngo abifitemo uruhare rukomeye cyane, ari nawe ushobora kuba yarashakaje aya mashusho. Nuko byagenze rero bikaba byemezwa yuko uyu nguyu yagiye atangaza ayo mashusho, akaba ari nayo mpamvu nyine ngo byemezwa yuko ari aho. Rero umuburanyi wa Djihad cyangwa se umwunganira yaje kuvuga yuko rero ngo Djihad ngo atari amashusho y'urukozasoni yatangaje, ahubwo we ngo yitangarije urutoki, ariko nanone bitemezwa yuko ari urutoki rw'umugore ye Yamano. Rero bavuga yuko rwose ngo ibyo ngibyo atari icyaha, ariko rwose banzuye bavuga yuko ngo ayo mashusho yo ngo yagiye kwa Djihad. Ngo umugore witwa Odette yari yicaranye na Semuhungu Eric. Noneho rero Semuhungu Eric areba muri telefone ya Odette asangamo arebyemo abonamo WhatsApp status, abona ko Djihad ari gusakaza amashusho ya Yamano. Semuhungu Eric rero yabwiye Yamano ko Djihad ngo ari gukwirakwiza amashusho yiwe, ari nayo mpamvu ngo yahise ajya kurega. Naho bageze kuri Ishimwe François Xavier rero wiburaniraga yavuze ko rero atari we wakwirakwije amashusho ya Yamano, ahubwo yatije telefoni yiwe. Noneho abatije bakaba aribo basakaje kwa kundi nyene ugira umuntu w'ishuti yawe ugira ukamubwira ati nta kibazo, akajyana na telefoni yawe ukamuha na password. Yaragiye atangaza ayo mashusho ngo arangije yigurizaho na 200. Ibyo ngibyo niko uyu nguyu yakomeje kugenda atangaza. Yavuze yuko rero atatoroka ubutabera, kuko rero ngo nago ibyo ngibyo byatuma ngo atoroka ubutabera. Avuga yuko rero bamufasha noneho akaburana afunze. Naho witwa Pazomani rero wahoze ari umujyanama wa Yamano yibukije ko rero urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwashingiye
kuri raporo ya Cyber yerekanye ko rero Ishimwe Patrick yavuganye na Semitego Musaful. Iyo raporo rero ivuga ko rero Pazomani yasabye uwo Semitego gusiba ayo mashusho ariko ngo ntibyakorwa. Iyo raporo rero ishimangira ko rero Pazomani yari yahaye Semitego ayo mashusho kugira ngo nyine amusabe kuba yayasiba n'ibindi bintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Naho Pazomani rero yabwiye urukiko ko amashusho yoherereje Semitego Musafiri ari ayifashe asa n'uwishinganisha ariko rwose ngo atari amashusho. Kandi ikindi, uyu Pazomani yari umujyanama ukomeye cyane wa Yamano, kandi bikumvikana yuko yari afite email ndetse na password, byose nyine ukumva yuko bifitanye isano, akaba ari nacyo cyaha akurikiranywe. Witwa Papi Nestor rero we avuga ko amashusho yasabye bitewe n'amakuru yari afite cyangwa se n'amakuru yari yumvishe, none hasaba ayo mashusho kubera curiosity cyangwa se amatsiko. Aranayareba gusa yemera yuko yayahaye n'abandi bantu bagera kuri 2. Rero ubushinjacyaha bugahita buvuga yuko rwose ngo atayasabye kubera amatsiko, kubera ko na nyuma yo kuyabona yayahaye nawe abandi. Rero ibyo byose nuko byakomeje kugenda, baza kugenda baje gutanga ingwate zigiye zitandukanye. Rero urukiko biza kurangira rwemeje yuko umwanzuro w'urubanza uzasomwa ku itariki 5 Mutarama 2026 saa 10 zuzuye, akaba ariho bizagenda bisomwa, ariko bikaba byarangije kwemezwa yuko aba bose baguma gufungwa iminsi igera kuri 30 yose. Naho uyu nguyu witwa K John we akaba yarekurwa akaburana afunguwe, ibindi byose bakazabikurikirana bari hanze. Naho iyi yari Wasam TV show ukomeza kugenda ukurikirana, ugire ibihe byiza. Ariko reka tukubwire yuko aka kantu mugenzi wawe nakora ikosa nyaboneka mukebure, ntago ari ngombwa ngo ajye mu moshya ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane, kuko nawe isaha n'isaha bishobora kuba byakugiraho ingaruka. Iyi ni Wasam TV show, ugire ibihe byiza.